Good morning, good morning. Kada kayo amin-amin ay ayaten nga kakabsat. Adaak manin itata dito'y taltalon nga bisita kada giti pagpagay nga nairaep. Wen ganda ni dumawan dagiti nairaep nga pagay dito'y. Lauden iti balay ket praise the Lord ta nagtubo pay dagitay natungen aya kadagiti aripit iti pagtartarayan iti danom. Dagitay kunkunata yung utong dagitoy nga atitiddog iti bunga na. Tapnuhan nga masayang dagitay tambak nga nabasa ay ket teknik met iteramidin mi nga mannalon dito itapno kastaket ta uray saan nga masibsibugan dagiti mulak ket nabasalata gapo kadagiti kanayon nga panakapadanom dagiti pagpagay mayra man damet dagiti utong utong ken anya pay saluyot duma-duma sulang ta sampay nga nadalusan dagiti puon na dagiti saluyot iti man. Glory to God. Hallelujah. Paano dagiti technique dagiti taltalon nito yan may adi tarong na iti tamtambak dito kakabsat. So nga into no time nga mapan kami agluto ay kadati purusin min ada purusin mi nga mabalin nga dengdengenen kasto iti biag iti probinsya kakabsat kinigayem adu pa dagiti nagtubtubo nga balbalang dito nga mabalin nga kanen nadalos dahito kakabsat adu pa dagiti basikul nga dagiti giant ito mabalin nga si daen ada kalkalatkat na dagiti mulami dito nga banor kunada hingga na jay so ati titalon ko kayo nga kakabsat sang kabasit dati mulaan dahito kakabsat kinigayem ket makita nyo dagiti bungbunga dagiti tarong ito iti teknik mi dito kakabsat probinsya so nga libre dagiti makan dito nagado nga balangin nyo natalang ugot na dahito ket mabalinen nga gisaren ikam iti sangkabasit nga tinapana mabalinin nga ngalngalan kakabsat kinigayem nakalawa kakabsat iti dagdaga ditoy kanayon nga mararapan so nga iti may pasindayag met iti kinagagat iti taga Isabela ta naglalaing da nga agkuman agtalon na dumaduma nga produkto tiin ka maimulmula ditoy kakabsat kinigayem so nga gamiaman tayo na kiniapo Dios sa dagitoy nga itid na kada tayong pagkakitaan ket mabalin daytoy nga ilako-lako tapno mabalin tayo met nga pang allowance itinaldawal daw kadagiti anak tayo nga agis eskwela naging bag-o na iti apo so nagado nga bungan dagiti tartarongin saan pay nga naburas daytay agtaltalon ditoy kakabsat kinigayem narnar no uyan bunga iti tarong dito yaging gana di sirok nung dagiti tarong dagiti kakabsat kinigayem mga naimas dagiti nga tarong dagiti nalabasit gana jaya iti kakabsat talon datoy kakabsat yaging gana ijay laot adapay dagiti jaya kainyugan iti nga lugar ado nga nyog da dyan kakabsat kinigayem may mulmula ni tay kabsat tayo mat nga nagagat nga tumatarabako na uray na matlaeng dahil naimula idi nga babasit nga inyog nga matatanay nagdado ti bunganan
So nauray na matlaang dagay panagbunga dagay ta inyog na kakabsat inyog na. Alawa na ta inyogan kakabsat. Surok na may sa hektaryan sa data. Adid tating nga. Praise the Lord. Hallelujah Jesus. So yaman tayo kan kanayon iti kinaimbag iti apo iti biag tumunggal may sakada tayo tangronaan na iti salon at tayo iti inalawal daw nga kinabaknang nga iti apo kada tayo salon at awan iti maka pakaydiligan na dahita salon at ragsak tayo iti inalawal daw awan iti maka sapaw kumbaga awan iti makasapaw dahil takong kuna tayo masalon at iti apo. So yamyaman tayo kini apo Dios kadi kita nga itid na kada tayo nga inaldaw nga salon at tayo kakabsat kini gayem. So yamyaman ak unay kakabsat kini gayem nakaantabay kayo kan kanayon iti channel ko kaya yamyaman nak kabsat kada iti inak ipakpakita kada kayo nga videos may panggap kada iti pagbiyagan ya pagragsakan iti apo tapno kaspaket manayon iti kan kanayon nga blessings iti apo kada tayo itong tiyempo na nga maamamo tayo iti apo. Karkararag tayo lang steady tayo nagserbi ti apo tapno kasta ilukatan na dagiti kaw-kawa iti langit amen nga aggapo kada tayo. Praise the Lord. Hallelujah. So nga yaman tayo kini apo Dios tayo itong tiyempo na nga masapul mo nga apo Dios agtugtog ka kuna na ilukatan na kanto nya dayjay masapul mo isu iti apo madaydayaw iti apo. Halawen ay iti nakakabsat agyamyaman akmanan iti kaya panagbuya itinak manan ipakita kada kayo nga ragsakyo liwliwayo iti daytoy nga gundaway katagyaman ak unay iti kankanayon nyo nga panang suporta daytoy kapsatyo. Thank you and God bless us all kada kayo amin. Praise the name of the Lord. Hallelujah.